Sahibul hajah, sahibud da'wah sè ngonjhâng nèka mangkèn, Kyai Haji Ahmad Budawi. Nèka mon èsapora dhusana patot, jhâ' amodal. Sampèyan jhâ' karowa model, Kak. Andhâ' sè patebbel. Lakar sanèka, mangkana mon bu'-embu' nèka bisa hadir, nèka kèng lakè dhâddhina bhâghus. Lo' padâ bi' rèng lakè' nèka. Ta' mon rèng lakè' masang kocca cokop, masang surban cokop, mon nèka. Sè kanan ètto' alissa, sajjhâm. Sè kacèr sè mapadâ ka sè kanan, ghi. Jaga gemmet kok lo' ta' ajâ. Èpajhemmè polè. Laèn sè ècokor, ah. Terro kadhâng pas ècokor èpakènè, "Arapa jâ, Bu', lè mancèrèt, Lè'?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla wa asatidatunal kurama. Para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Mudawi beserta seluruh jajaran keluarga besar èpon, bhender sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karena bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namun meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim dan hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Terus jhughân ta' kalèp, akhina Al Ustadz Hadhafir, bhender sadhâjâ para dewan asatidz, dewan muallim, lembaga pendidikan, èlang nyamana. Raudhatul Ulum 2, dan seluruh hadirin, hadirat, muslimin dan muslimat yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Para seppo binè' seppo, secara khusus pemangku Dhisa Buku beserta seluruh jajaran-jajaran dhisa. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan kalabân takdir bân partolongan Allah è malem mangkèn bisa alèngghi, bisa apolong. Karena mon bânnè kalabân partolongan Allah, kaulâ sareng panjhennengngan mangkèn ta' kèra bisa alèngghi kadhi mangkèn. Mangkana torè asokkor pabâli ka Allah, karena ajunan bisa hadir mangkèn è acara sè saè, è tempat sè saè, apolong bân orèng-orèng sè saè, asli bânnè kèng nonjhu'aghi kaulâ bân sampèyan pèlak, bhunten. Bânnè kèng sampèyan hebat, bhunten. Kèng sampèyan tamaso' orèng sè èpèlè bi' Allah, èpadhâddhiyâ orèng salamet. Pramèla dhâri ka'dinto ngèrèng pabâli ka Allah kalabân sokkor, sehingga kabhâghusân ka'dinto sareng Allah èpaistiqomah dâ' kaulâ ajunan. Karena mangkèn sampèyan nèka ghân hadir saos, nèka dhusana èsapora. Amin, Ka'. Du'a-du'aaghi cengngeng, di. Padâ pa' karè ngapa dinna'? Mala bâdâ sè adhâbu, bânnè kodhu marè pangajiân, orèng tar ka pangajiân nèka ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Sabellunna matèngka nèka la èsapora. Amin, Bu, la, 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 Bu. Ya Allah. Ah, cengngeng. Salastarèna pangajiân nanti ada panggilan. "Qumu maghfuran lakum," molè, Bu, molè kabbhi sampèyan dhusana èsapora. Malaèkat ghi' anyo'on ka Pangèran, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir nèka bânnè niat ngajhi kabbhi. Bâdâ mala sabâgiyân sè hadir bânnè kèng ngajhi, kèng penasaran polana koca' sè anyama Tat Holil ghânteng." Dhâddhi napa dhâbuna Allah, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Kor la toju' lèngghi abolong, ta' ètegghu niyat tong-sèttonga, ghân lèngghi èsapora dhusa. Amin, Allahumma. Mangkana mangkèn sè palèng hebat nèka, bân sè palèng ontong sampèyan nèka. Ta' osa majâgâ terop, ta' osa majâgâ panggung, ta' osa ngonjhâng kèyaè, ta' osa madâteng sound system, ta' osa atana', kèng tinggal lèngghi tok, ghi' èberri'i berkat, jâgâ dhusana èsapora. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan tinggal ta' osa nangghâ' pangajiân, la entar ka pangajiânna orèng tok. Jhâ' rèng ta' modâ. Dhusana èsapora. Nèka napa ngghi? Ngghi, mon sahibul hajah, sahibud da'wah sè ngonjhâng nèka mangkèn. Kyai Haji Ahmad Mudawi. Nèka mon èsapora dhusana, patot, jhâ' amodal. Sampèyan jhâ' karowa model, Kak. Alè sè patebbel. Lèkar sanèka, mangkana mon bu-kembuk nèka bisa hadir, nèka kèng lakè dhâddhina bhâghus. Lo' padâ bi' rèng lakè' rèya. Ta' mon rèng lakè' masang koca cokop, masang surban cokop, mon nèka. Sè kanan ètto' alèssa, sajjhâm. Sè kacèr sè mapadâ'â ka sè kanan, jè. Tèghâ ghemmet po'lot ta' adâ. Tajhemmè polè. Laèn sè ècokora, terro kadhâng pas ècokor èpakènè, "Arapa jè, Bu', lè mancèrèt, Lè'?" Bâdâ sè jhung nè-bânnèyan polè, bânnè karo ècokor èpakènè, èpaghemmet adâ' sakalè. Kapan la tadâ' pas yâ, Lè', èpakaattas. Kan Lè' pondasi. Ding Pangèran la ta' cocok. Pas èpacellong bân po'lot èngghi. Èngghi bâkal acara mantan itu bânnè pello pagi liyane sè bâbâ. Ca' ghellâ' kakè sè kocangko, Bu'. Ta' tao todus sakalè la. Apa sè ta' èpasang rèng binè' mon entar ka acara jiyâ? Cè' èpèpètto' bârna lèma', ebbing mèra dongker bungo beddheng. La tao rèng tantem kampung kana sawit, yâ. Yâ, itu sè tengal, rè, Kak, ghi' mirap ngadhira potè, ro. Lebur pana kèdhu nèng anèng konang. Aghi masang bulu kèjhâ' pasangan, deh. Pada tao limusin. Pramèla dâri ka'dinto, parpangghiyân ka'dinto sareng Allah mandhâr èpadhâddhi lan-jhâlân barokah. Amin. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân futuh, abukka'an atè pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto. Amin. Aponapa sabâb? Karna kaulâ sareng ajunan ka'dinto bisa andi' na' poto-na' poto saè ketika kaulâ ajunan nèka ampon saè. Mon la rèng seppona ngajhi nga' nèka nèko, insyaallah pottrana saè kabbhi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Makanya di belakang ini pentingnya peran guru dan orang tua dalam membentuk karakter anak. Bahwa seorang anak nèka saè napa bhunten ditentukan oleh dua orang ini. Yang pertama siapa? Orang tua. Ini yang dinyatakan dengan al-ummu madrasatul ula, bahwa keluarga seorang ibu adalah madrasah yang pertama. Jhâ' arep andi' ana' bhâghus, mon rèng seppona bhâghus, makè ana'na ta' bhâghus, bi' orèng nyangghu, sering saya nyatakan, nih, aing blu, apa bacaan tadi? Nah, apa bacaan tadi, kan? Blu, nih. Ngghi, lagi nèka, pon. Nèka bârâmpa arghâna nèka? 4.000. 3.000. Pon. Aèng ngebblu nèka èjhuwâl 3.000 nèka paju bân sampèyan ngobângè kabbhi. Padahal è compo' ghulâ bân sampèyan sabâk èjhuwâl 1.000 adâ' rèng mellè. Lah, kodhu mon ta' parcajâ, Ka'. Napa maddhâ ngojhân sampèyan sabâk, rassana padâ, ennengnga padâ bân nèka. Jhuwâl 1.000, bâ' pajuwâ. Arapa nèka mè' paju larang? Nèka sè paju malarang bânnè aèngnga, tapè bâddhâna nèka lho. Maksodda, nèka jhâ' sakènga ta' abâddhâ nga' nèka. Ta' kèra paju 3.000, jhâ' 3.000 nèka larang, Ka'. Jhâ' sanèka 3.000, jhâ' è roma sabâk nèka adâ' sè mellè. Mon ta' parcajâ jhâ' nèka bâddhâna sè malarang, bukka' bi' sampèyan, pas totta' ka plastik, jhuwâl bân plastik. Mon paju 1.000, kaulâ nambâ'âna 100.000 ka sampèyan. Kèng jhâ' ngoddi kabbhi, mon paju bânnya' otang engko' dinna'. Artèna kadhi napa? Nèka sè malarang bânnè aèngnga, tapè bâddhâ. Lha, sanèka na' poto. Na' poto nèka bisa dhâddhi na' poto saè, bisa dhâddhi na' poto bhâghus, mon bâddhâna nèka bhâghus. Pasèra bâddhâna ana'? Sampèyan, Bu. Arèya bâddhâna rèya. Arèya sè nyombhâng. Sè nyombhâng ka bâddhâ. Kaulâ toman ngèdhing pidatona rèng binè' è Sumenep ri'-bâri' ngapidato. Wah, wajibpon rèng aghâbây ana' padâ bi' aghâbây jhâjhân. Mon sè binè' tokang, makè sè binè' tokang ghâbây jhâjhân, mon sè lakè' sè aghâlui ta' tao, kok. Makè sè aghâlui tokang mon èncer ghâllu, ana' lemmes, kok. Otabâ sè binè' la tokang, sè lakè' tokang, kèng sè ngopen abit ghâllu, potton, kok. Dhâddhi, mon andi' ana' celleng, tako' kèng abit sè èyang ka alam bâ'. Kaulâ ngèdhingngaghi pidato nèka, kaulâ pas kèr-pèkkèr, kèr-pèkkèr, pola engko' lambâ' ngolèna cè' abit. Oca' ghellâ' mon tang penakowar gitu. Entar dâ'-adâ' pas co-koco la langku. Dengan sanèka mabelli nga' ghulâ nèka, selalu bânnè potongan jâ. Jâ' ta' èkawal, ta' ètemmo jâ' ghulâ. Anapa? Ya ta' potongannya. Selalu ta' andi' èlmo, pas ghi' celleng. Ya ghântheng lumayan. Ta' èlem dhibi' sapa sè ngalem iki. Lah, seorang ibu itu adalah wadah pertama dan yang kedua adalah bapak. Makanya Allah menyatakan dalam Al-Quran, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Raji-rajina sampèyan panèka padâ bân sabâ-sabâna sampèyan. Lah, maksod sabâ nèka bânnè karo polana rèng binè' bisa èsaka' di attas dhi' èrèng, bhunten. Jâ' ghellâ' ta' tao. Tapè maksod sabâ ca'èpon mufassir, aponapa? Ternyata orèng, ente konangan jâ' foto. Ghellâ' lebbes jebbes, lebbes jebbes, lebbes gitu konangan. Nanti sampai kiamat kurang 2 hari ngetto gitu. Tiba-tiba ghellâ' goreng colong tak holil, cè' lebbes. Ini boleh ya, nggak bener ya. Pak, penting ah. Coba ghellâ' begini, jebles, jebles, foto boleh. Jebles, foto, yang tak sak-kasak. Penting lagi, ngara tak salpa, foto boleh tak salpa. Ini tak kertas salpa, cek asli tak salpa dia. Jangan ngehapus. Saya mungkin lihat telepon manis, saya foto, Pan. Itu mungkin lagi nyen demi seangang aja. Anang sabar, Bu. Terus, iya, terus, iya, terus. Arè jhelling nèka mon jhâgâ di budi kèng ngakènè. Terus, lebih cok tabu itu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nisa'ukum harsul lakum. Istri-istri dan wanita-wanitamu adalah ladang bagimu. Maksod panèka bâdâ ladang napa? Lah, ca'èpon mufassir, aslina ayat nèka ngartèyaghi orèng men-namen nèka bhâghus ta' bhâghus nèka tergantung sabâ. Orèng namen padi, makè bighina ta' patè ghântheng, kèng mon sabâna landhu, jhulu' tombuna. Kèng orèng namen nèka makè padina ghântheng, kèng mon sabâ ta' patè ghântheng, ta' kèra jelas ènggi. Dhâddhi, pottra saè ta' saè yang menentukan pertama kelompok nèka laot apa dâjâ? Iyâ, Rob. Udah bangun, udah, udah. Ini aku cek gubuk, kang ngarasa gila. Kelompok sampèyan dulu. Mon sampèyan nèka saè, pottrana bhâkal saè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu imadul bilad." Perempuan itu adalah tiangnya negara. "Fa idza saluhat, saluha sairu biladi kulli." Kalau perempuan baik di suatu tempat, kalau perempuan bagus di suatu daerah, daerah itu akan bagus. Daerah akan bagus tidak ditergantungkan kepada seorang kiai, tapi tergantung seorang perempuan. Rasulullah yang menyatakan, bânnè ca'na ghulâ. Rèng binè' pang-pangnga naghârâ. Nèka mangkè lemes-lemes pang-pang ka' ènggi. Apa malemesan pang-pang sudah ghulâ. Mon sampèyan saè, bhuku' nèka bhâkal saè. Mon sampèyan nutupi aurat kabbhi, akodhungan kabbhi, kè' lakè' ta' kèra ama'siyat. Ama'siyat bân sapa mon bu' sè tadâ'? Mon sampèyan ngangghuy legging, ya. Makè ghulâ ngampong. Terus kadang ghulâ pidato acara mantan sè ngero' Madhurâ, supaya adâ' nèka binè' sè ngèdingngaghi sambi ngembhân ana'na. Iko ana'na nangis. Kapan ana'na nangis, èkaloppaè jhâ' ghulâ pidato, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bhâghân. Ya, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jenengan kèng èyangka'. Bhâghus, èdu'aaghina. Sè hadir, ènte' ghâllu. Ta' temmo du'ana kala amin, Pak. Èdu'aaghina sè hadir kabbhi mandhâr dhâddhi orèng binè' soleha. Amin, Allahumma. Èdu'aaghina mandhâr sampèyan andi' pottra soleh bân soleha jhughân. Amin. Lah mangkana nèka bâddhâ-bâddhâ nèka mon saè. Makè la èssèna, aslina nèka èbukka'. Nèka mon ètetta' ka aèng, èjhuwâl aèngnga, aèngnga ta' paghi. Anapa? Bâddhâna ta' noro'. Berarti bâddhâ sè larang. Mon mangkèn nèka aslina aèng ètetta' èbuwâng, pas èghântè'è aèng ojhân. Èbâghi ka ghulâ. Ènom ta' ènom bi' ghulâ? Ènom, jhâ' ta' tao ghulâ. Sè penting bâddhâ nèka. Artèna bâddhâ nèka sè bisa mabhâghus èssè. Mangkana dhân ghulâ sè ngabâlâ è man ka'dimman. È Madhurâ nèka bâdâ istilah sanèka. Mon bâdâ na'-kana' bhâghus, na'-kana' binè' saè, kèng rèng seppona ta' saè. Tatangghâ nèka curiga ka ana'na makè saè. Rèng seppona ta' bhâghus, ta' abhâjâng, apèsowan, ahli ma'siyat. Pas ana'na èpamondhuk, pas alèm umpama. Tatangghâ nèka pagghun curiga. Cong, kakè masè ma'-semma' ka ana' anu rowa, Cong. Èngghi anapa? Kakè ta' tao, Cong, rèng towana, Cong. Bhunten pottrana bhâghus, Cong. Ca'na rèng Madhurâ rowa, lènthang jibuna maronggi. Pala rèng towana ngalanthang maghi budhu dengki. Padahal ana'na saè, kèng polana rèng seppona ta' saè, orèng bâlik mangkèn. Rèng seppona sè bhâghus, ana'na sè enten. Rèng seppona alèm, rèng seppona ahli tahajjud, rèng seppona nutupi aurat, rèng seppona bhâsana saè, ahli ngajhi, andi' èlmo, andi' pottra mangkèn ta' saè, entar ka tatangghâ, kaca èpènthong èbhâbhâsa, kembhâng ètèmpak, potong, bâgiyân bu-tombuwân kabbhi pas èrabâs kabbhi. Tatangghâ tadâ' bângal ngoca', tadâ' bângal ghighir, pas bâdâ apa, yâ? Lora ngamok, karana palèng kèng bâdâ musibah. Kasih tuh ngoca', "Turun, turun, helap, helap." Bânnè helap masakan. Kèng polana rèng seppona saè. Na' poto nèka èarepaghi saèna. Artèna, saè bhunten na' poto. Sè palèng menjamin pertama kali nèka orèng mon lè compo' nèka rèng seppo ngajhi, haram ana' ngajhi. Èngghi napa èngghi? Pas bapa' ngala' Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Mon la bapa' sè ngala' Qur'an, makè embung noro' Qur'an kèya. Èngghi napa èngghi? Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Ana'na sè ngodâ'ân bâ ngala' Qur'an kèya. Bismillahirrahmanirrahim. Coba bâbâ ngajhi bi bâ ngabes buta, coba ta babi buta. Coba ta ngabes unim, coba mata, coba ta tahu mata. Sè palèng ngodâ omor 3 taon pas ngala' qiraati. Bismillahirrahmanirrahim. Jin coba ja tanwin jan. Jin ngajhi ja tanwin jin. Jin ngabes ju tanwin jun jan anjing. Ya, mana ta' tao, Bu. Sè penting keluarga saè, keluarga bagus, anak pasti noro'. Nah, ini yang dimaksud al-ummu madrasatun. Mangkana kalau ada anak kita yang masih berada di lingkungan pondok pesantren, asakola ka madrasah, mon dâpa' ka compo' umpama ta' patè bagus, yuk kita harus kontrol bersama-sama. Mè' tako' pola bâdâ sè konslet, ngghi. Karena sekolaan nèka bân pondhuk nèka tadâ' sè ngajhâri ta' bagus. Èngghi napa èngghi? Adâ' sekolaan ngajhâri ta' bhender, èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon bâdâ takalèro, bâdâ sala, torè introspeksi. Pola kèng engko' lambâ' ampo apèsowan, tang ana' mè' ampo apèsowan kèya. Karena bapa' bân embu'na mon apèsowan, ana' jhung pasèyan polè. Mon ta' parcajâ, diyâghi, kakè cong mè' nga' patè, kakè jhâ' buru nanas. Ngol ngalto' buru nanas. Apa napa sebab? Karena karakter bagus ta' bagus dâri orèng seppo nèka pastè toron ka ana'. Lah, makanya kata ulama, mon ana' nèka terro saè, maka proses dari awal itu dimulai dari orang tua. Yang pertama, mulai dari proses pembuatan tahap awal. Jhâ' sampè' kaloppaè ta' maca bismillah. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ta' dhâddhi, apa ca'na Allah Ta'ala? Karena sè jelas mon ana' nèka bânnè urusanna manossa, ngghi. Ojhân nèka bânnè urusanna manossa. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn acara mulai bâri' ghellâ' ghi' lagghu ternyata ojhân ca'èpon. Ghellâ' dhuhur ojhân, ngghi. Ojhân nèka bânnè urusanna ghulâ bân sampèyan, bânnè bi' ana' nè, sè pentèng la usaha. Mangkana Madhurâ nèka Kè Abdullah Sakhol Bhângkalan, rèng seppona Ra Fakhri, nèka toman ècabisi masyarakat, "Kèyaè, nyo'on barokah." Bâdâ ponapa? Dân ghulâ abâdâ'aghi acara terro ta' ojhâna. Èdhâbu sareng Kè Abdullah, "Ghâmpang mon terro ta' ojhâna. Kalako duwâ' parkara ta' kèra ojhân." "Napa, Kèyaè?" "Sè partama, sampèyan maca ayat kursi ennem kalè." "Oh, èngghi. Sè nomer duwâ' napa, Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Mangkè sampè' kiamat korang 2 arè ta' kèra ojhân. Dhâddhi, mon mangkèn nèka ojhân, bânnè kèng acarana teppa'na ojhân, kèng lakar acarana èsabâ' ka ojhân. Cè' lakar bâktona ojhân mangkèn nèka. È Madhurâ nambhârâ', èngghi. È Pontianak padâ jhân-ojhânan jhughân. Mandhâr bi' Allah, meskipun dâlem kabâdâ'ân bâk sè moca-bâca, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Amin. La ojhân, na' poto, nèka urusanna Allah. Padâ masalah ana' nèka. Sè pentèng la usaha dhimèn. Dhâddhi ta' dhâddhi, napa ca'èpon Ghustè? Sè pentèng la usaha. Ca'èpon rèng Madhurâ jhâ' maso' KB, maso' KB bhâi. Kan èngghi, karena mon Madhurâ nèka mangkèn rèng alakè abinè terro kadhâng pas maso' KB kaadâ'. Padahal mon bi' po-seppo kan èpessen bâlâmbâ, "Sènga', Cong, jhâ' a-KB yâ, lè lekkas andi' ana'. Orèng lakè binè jâ, Cong, mon andi' ana' sekken nè." Ghi' nyambit, "Mon andi' ana' bâi jhân lolbâ, kan." Sekken, maksod sekken nèka ikatan keluarga lakè binè nèka sekken. Orèng mon la andi' ana', mangkè sè binè peggel ka sè binè, mon enga' ka ana' burung sè èterraghi sè binè. Nèka nyamana sekken. Èngghi? Mangkè sè binè peggel ka sè lakè, kèng mon ngabâs ana' burung sè ngangkowa sè binè. Nèka sè nyamana sekken, bânnè, Ma. Ta' ghellâ' ta' tao. Nè'-kènè' neng dâ'-adâ' ngèdingngaghi. Usaha la harus. Mangkana ca'èpon bâdâ upaya. Mon terro andi' ana' lakè', biyasana ènadhâri èkawaris lakè'. Tang ana' è dâlem tabu' rè kor lakè' bingko' ènyamana Muhammad. Nèka ca'èpon èkawaris lakè'. Nèka kèng usaha. Masalah bi' Allah èparèngè binè, ghi napa kasokanna Ghustè? Cara, mon ca'na rèng tanè bâdâ kèyaè Madhurâ, mon terro andi' ana' lakè' ongghâ dhi kanan. Terros toron ka kacèr, nèka èkawaris lakè'. Mon terro binè' bâlik, ongghâna dhi kacèr, toron ka, mon terro ta' andi' ana', ongghâ dhi kanan, toron ka kacèr, jhâ' bu-ambuwân sè kanan. Ella laèn dong kaya kuwan aja. Ta' ngartè kan. Lah, baru kalau sudah dari awal diawali dengan kalimat Allah. Dhâggi' neng pertengahan kandungan nèka mon ana' terro saè nèka èpakon salamet. Lah, itu lingkup keluarga. Dhâddhi na' poto nèka saè keluarga yang paling menentukan pertama kali. Mangkana mon è Madhurâ ada istilah selamatan 4 bulan kandungan. Berdasarkan salah satu hadis di Arba'in Nawawi, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yauman nutfah, thumma kana 'alaqatan mithla dhalik, thumma kana mudghatan mithla dhalik, fayunfakhu fihi ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqi wa ajalihi, syaqiyyun aw sa'id." Al-hadis, aw kama qal. Ketika kandungan è dâlem tabu' 4 bulân, fayunfakhu fihi ruh, maka tabu' nèka sareng Allah ètiupi nyabâ melalui malaèkat, ana' nèka odi' dâlem kandungan 4 bulân. Manossa nèka sadhâjâ nèka ngalamè odi' du kalè, matè du kalè. Nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum, thumma yumitukum, thumma yuhyikum, thumma yumitukum, thumma ilaihi turja'un." Manossa rèng bhuku', kadhi napa kaulâ ajunan kafir dâ' Allah? Panjhennengngan partama èbâdhiyaghi dâlem kabâdâ'ân matè. 4 bulân matè. Samponna 4 bulân, fayunfakhu fihi ruh, pas odi'. Mon 4 bulân odi' ta' odi', Bu? Mè' pangghi jhâ' odi', Bu. Aghuli, Bu. Mon ta' aghuli, Bu. Matè. Èli-ghuli, Bu. Odi' polè. Enteran bân kaulâ berarti. Fayuhyikum, marè matè. Pas èpaodi' è lem tabu'. Dhâddhi è lem tabu' nèka ngalamè matè pertama kali, odi' pertama kali. Sampè' mangkèn nèka termasuk odi' pertama, lagghu'-lagghu' èpasèdhâ polè, nèka sèdhâ sè nomer duwâ'. Tsumma yuhyikum, pas èpaodi' polè è alam barzakh, nèka odi' sè nomer duwâ', pas ta' matè kèya. Mangkana manossa nèka ngalamè matè du kalè, odi' du kalè. Mon èkèr-pèkkèr, kamma lanjhâng odi' bân matèna. Ta' tao sampèyan. Bu, kamma lanjhâng odi' bân matèna. Anjing, maha ghellâ' kakè bang pondhong bân ribuk. Kamalanjhâng odi'na bân matèna. Odi'. Pènter ghâllu sampèyan. Lanjhângan odi'na manossa. Matèna nèka ghellem tabu' tok, nèng 4 bulân èngghi napa èngghi? Odi' è lem tabu' 5 bulân, pas lahir sampè' mangkèn. Odi'na saos, ghân mangkèn la bâdâ sè omor 50, matèna lambâ' nèng 4 bulân. Matè ghu'-lagghu', èpandi'in, èbhuntu', èbhâjângaghi, èkobhurraghi, palèng coma 4 jhâm. È lem kobhur, odi' polè. Sampè' bilâ? Ta' tè-matè kèya. Dhâddhi matèna manossa nèka mon èpapolong coma sekitar 4 bulân 4 jhâm, sementara odi'na mangkèn saos bâdâ sè omor 50, bâdâ sè omor 60. Kamalanjhâng odi'na bân matèna, Bu. Iyâ, kok. La, 4 bulân nèka salameddhân untuk anyo'on ka Allah. Mangkana ketika 4 bulân èmaosaghi surah Yusuf, èmaosaghi surah Muhammad, èmaosaghi surah Maryam. Lakè' mon ghântheng, mandhâr ghânthengnga padâ bi' Nabi Yusuf. Mè' maca'aghi surah Muhammad. Akhlakka ma' lè padâ bi' Ghustè Kanjeng, loh, kamma ghântheng Kanjeng Nabi bi' Nabi Yusuf? Iyâ ghânthengan Kanjeng Nabi. Jhâ' rèng adhâbuwâghi, "Kana Nabi ahsanan nas khulqan wa khuluqa." Tadâ' orèng nèka sè lebbi ghântheng dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Mè' maca'aghi surah Yusuf. Nabi Yusuf nèka ghânthengnga, ghi' ghânthengan Kanjeng Nabi, kèng Nabi Yusuf nèka nakèra jhâddhin. Sampè' rèng binè' sè ngabâs Nabi Yusuf nèka tanangnga èsèksèk nèka ta' èghâressa. Mon Kanjeng Nabi nèka ghântheng kèng lo' nakèra jhâddhi. Kèng coma palèng ghânthengnga Kanjeng Nabi. Mukjizat Kanjeng Nabi nèka lo' toman kala. Mon apolong bân orèng jhubâ', ghânthengan dhiddhi'. Mon apolong bân orèng pandâ', tèngghiyân Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng kodhing, kodhingan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghânteng luar biasa, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis ghulâ nèka, bukan? Ta' parcajâ. Aku udah lemak adina. Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Mon apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengan dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', ghulâ karo. Makanya dibacakan surah Yusuf, ana' sè è lem kandungan, ma' lè. Berduka saja. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, ghulâ sè ngènom sampèyan sakemmè marèna. Ghânthengnga ma' lè padâ bi' Nabi Yusuf, manabi lakè', mon binè' ma' lè padâ bi' Siti Maryam. Dhâddhi orèng binè' solehah sè ta' pernah maksiat ka Allah, akhlakka mandhâr padâ bi' akhlakka Ghustè Kanjeng, mangkana 4 bulân. Loh, biyasana salameddhân mè' 7 bulân. 7 bulân nèka aslina bânnè salameddhâ ana', salameddhân ma' lè ghâmpang rèm. Kèng mon ketika 4 bulân ta' èsalameddhin, saè papolong è 7 bulân. Nah, karena adâ' kalèrona adu'a, bhunten. Mon cèng orèng lebbi dâpa' ka bitongan 40, nèka èdhâbuwâghi sareng ulama, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkumpulan pas lebbi 40, setiap 40 nèka bi' Allah èangka' bâdâ sè dhâddhi wali sèttong. Mangkana ketika salameddhân khitan, salameddhân hamli, salameddhân wiladah nèka makompol orèng, mè' parlo makolong orèng, ta' la ngojhâng kèyaè kasorang. Ketika akompol 40 kadhi mangkèn, nèka bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong bi' Allah. Mon mangkèn 80 sè hadir, duwâ' èangka' dhâddhi wali. Mon mangkèn 120 sè hadir, tello' èangka' sementara dhâddhi wali. Du'ana Kholil Yasin mungkin ta' paraddu dâri sè èangka' wali sè tello' nèka bhâkal èghibâ bi' Allah, bhâkal ètarèma. Allahumma. Maka du'aaghi, pottra kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi pottra na' poto sè saè. Amin. Mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Nèka pastè ètarèma. Apa napa sabâb? Karena bâdâ sè wali di tengah-tengah kita. Mangkèn nèka mon terro bâdâ wali, ghi' mapolong orèng sanèka. Mon ulama lambâ' bhunten, wali nèka ghâmpang mon lambâ'. Mon lambâ' nèka ta' osa kèng pakol-kompol sanèka bâdâ wali. Orèng nèka lambâ' rata-rata dhâddhi wali kabbhi. Jhâ' wali lambâ' nèka ghâmpang lo' bâdâ bi' mangkèn malarat. Lambâ' nèka andi' binè cèlèbèr, pas sè lakè' lo' toman alabân. Wali sè lakè' nèka. Mangkana è kètab bânnya' sejarah rèng lakè' nèka sampè' macan nèka tundhu' ka rèng lakè', olar tako'. Pola ahli ibadah bânnè, kèng andi' binè ghighir tok sè lakè' nèka ta' nyambit neng-enneng sanèka. Èangka' dhâddhi wali. Sampè' Imam Ghazali adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil awliya." Mon bâdâ rèng lakè' sabbhâr ka lèsanna orèng binè', maka nèka bânnya' cobâ'ânna para wali-walina Allah. Maksoddhâ, è zamanna Imam Ghazali, bânnya' orèng lakè' èangka' dhâddhi wali bi' Allah, bânnè kèng atarakat. Bânnya' orèng lakè' èangka' dhâddhi wali bi' Allah, bânnè kèng ahli adzikir, bânnè kèng ahli abhâjâng, kèng andi' binè cèlèbèr sara. Sè lakè' neng-enneng, ta' èdhing-kèdhingngaghi, ta' èlabân. Sè lakè' nèka wali. Mangkana mon sampèyan andi' binè cèlèbèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ, pola toro' pola dhâddhi wali murid, lho. Pola andi' ana' bâllu' èsokol kabbhi, kanto ta' dhâddhi wali. Mangkana, ketika 4 bulân, ngonjhâng orèng, èpagenna' bitongan 40. Mangkana sampè' sholat jenazah nèka sè saè, èdhântè'aghi 40. Nèka dalam kaidah fikih, kalau tidak sampai hakkan li hurmatil mayyit. Mon adhânte' ta' sampè' nangèng ka mayyit, ta' sampè' mayyit aobâ, nèka langkong saè dhânte' ka bitongan 40. Anapa? Karna bâdâ dhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliyya." Bâdâ sawalli ketika èangka' dhâri 40 ka'dinto. Kèng mon tè'-dhânte' macem abit orèng ta' lem dâteng ka mayyit nèka, tèghâl ta' osa dhânte' 40, makè ka mennèm bhâjângaghi, kèng coma èsapa padâ dhâddhi tello'. Imam, duwâ' makmum è budina, duwâ' è budina, duwâ' è budina. Sanèka carana abhâjângaghi mayyit ketika ta' dâpa' bitongan 40. Dhâddhi ketika dhâggi' ta' èbitong bânnya'an, maka bi' Allah èbitong èsapa, nèka tello' sop amponan. Èngghi, karna ghulâ bân sampèyan nèka mon matè ta' padâ bân kèyaè, tantona. Mon Kè As'ad Samsul Arifin Sokaraja, nèka ketika sèdhâ, èsabâ' ka masjid jenazana, orèng nèka sè entar nèka abu-èbu. Pan è masjid jenazah èsabâ', orèng nèka langsung apoter, abhâjângaghi, ta' tao bâdâ sè adhep dâjâ, sè abhâjâng, bâdâ sè adhep tèmor. Ghupo, ka dhâri terro abhâjângaghi, na tako' ta' nyapo', kiblat tèghâ sala. Sakèng dhâri rammèna orèng sè arabât ketika kèyaè wafat, kèng mon ghulâ bân sampèyan ta' ètemmo. Sala la matè lampu. Marèna Isya. Sala adâ' iyâ paghi' jân-ojân. Wah, bâdâ siaran. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rèng jârèya bângon ta' anjâli matè sè malem. Rèng matè panglo. Kalau ta' entar la jâ' entar dâ' iyâ. Sala jân-ojân. Ta' tao matè. Satengnga jam lèbât. Tadi kan bahas rèng towa tok, kita ghuru, dong. Bahas rèng towa sajam, bahas ghuru sajam, bahas ana' sajam, bahas 3 jam, bisa gitu. Itu mulai lagi sampai kol 12. Onèng kol 12 sè. Kol 12 jâ bapa'na jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandhu. Jâ' lem-malem ngajhi, na'. Mon sè èbâbâ terros. Jâ' sampèyan ta' lesso. Ghulâ nèka bâri', Bu. Sèyang è Madhurâ pangajiân saarè. Malemma berangkat dhân ghulâ morib, sampèyan jân-ojân. Dhâri pangajiân nèka langsung dâ' ka Juanda. Karena pesawat dhân ghulâ ghellâ' nèka berangkat jam 7 pagi. Dhâddhi molaè malem ta' tèdung è roma ghulâ. Nèka kanto pas seminggu, dhu. Molaè dhâri kanto ghulâ minggu yang akan datang, nèka jam 12 pesawat, dâpa' ka bandara Juanda nèka sekitar jam 2, nèka langsung dâ' ka daerah Montor Banyuates, ba'da morib, ba'da Isya ka Katapang, ta' molaè ka roma. Molaè ka roma dâpa' kol 2 parkiraan, pagi berangkat polè ka Mekkasân. Bhender sanèka. Mangkana ana' ghulâ nèka è roma abit sè andi' alè', Bu. Ghellem rèng ghellâ' jâ. Ghulâ bâri' nèka, taon bâri' nèka jadwal nèka 14-an. Pangajiânna sekitar 25 tempat pengajian. Mangkèn asli mènta bârâ, kèng bi' Kè Wahib bân bi' Kè Anu, yâ. Bân bi' Kè sapa jâ sè mèra? Bân bi' Kè Husaini jâ, pas bi' jadwal pokokna soro ongghâl lagi nongghâ, mon teppa' ka sè rola pas kalakal dâ' ilang-ilang. Èngghi, 14 arè. Pas taon dâteng ro 14 arè polè, samènggu pal tandhâ' toro' ta' entar kèya bi' ghulâ. Ghulâ bânnè kèng berrâ' masalah dakwah samènggu bhunten, kèng mon sampè' 14 arè salebbâr lorga kabbhi. Ta' ghellâ' ta' tao. Yâ kan? Mon sampèyan nyaman, polè teppa' bân keluargana polè. Ghulâ pandai negara ghulâ dâggi' kon Kè Tohir nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, jadi proses 4 bulan itu, ini adalah memohon kepada Allah agar takdir yang ditulis oleh Allah menjadi baik. Ajalihi, rizkihi, syaqiyun au sa'id. Dari rizkina, dari ajalna, syaqiyun au sa'id, itu ditulis pada usia 4 bulan kandungan. Jadi tolès, manossa nèka dâggi' bhâkal soghi napa bhunten, lanjhâng omor napa bhunten, nèka 4 bulan kandungan sudah ditulis. Rezekina manossa nèka cem-macem, mon ca'èpon ghuru dhân ghulâ, Kiai Haji Zarkasi Abdul Hamid, Senasen pernah menyatakan sanèka. Rezekina orèng nèka ca'èpon bâdâ tello'. Ngghi. Bâdâ tello' macem. Sè partama, bâdâ rezekina manossa nèka padâ bi' ghetteng. Mending ghetteng sampèyan. Ghetteng nèka ta' alako, coma ghâbây roma tho', ghâbây pondhuk pas neng-enneng. Lana' lèbât cekka' èkakan, rengngè' lèbât cekka' èkakan. Kalompo' sèra, kalompo' kèyaè. Mon ghulâ bân sampèyan jhâ' dhâddhi tèngsor dhâggi'. Makom laèn, bâdâ makom kasbi, bâdâ makom tajrid, ca'èpon kètab Hikam. Jadi memang ada perbedaan. Mon kèyaè nèka masemma' ka Allah, ta' kèra pèkkèran rezeki, kèng rezekina noro' bunte'. Mon kaulâ bân sampèyan bânnè ma-koma, ya usaha adu'a. Polana kaulâ ngoca' sanèka, sampèyan pas è mosolla lagghu' molaè sobbhu sampè' dhuhur pas moter tasbih ta' ambu. Enjâ' mattowana ngoca' dâri bâbâ, "Poter tasbihna, Cong, pan lapar kella tasbihna jârèya." Enjâ' lagi naguring, kella-kellana tasbih dikit naring. Bhunten, alako, alako. Mon kèyaè bhunten, nah. Ongghu kèyaè nèka malem kol 3 jâgâ. Mangkè sampèyan padâ kol 3 jâgâ, ghi. Ngala' senter. Ngobur. Kèyaè nèka mon malem jâgâ nèka tahajjud. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Atahajjud pas maca Al-Qur'an. Sanèka, kèyaè nèka. Mè' ta' mora'a rejhekkèna. Begitu juga Rasulullah. Kanjeng Nabi nèka bân malem tahajjud. حتى تورمت قدماه. Sampè' Kanjeng Nabi nèka palomampana nèka bârâ, ghi. Sokona, bahasa kasar. Palomampana nèka sampè' bârâ gara-gara tahajjud. Sampè' Siti Aisyah rajâ sè palèng ngodâ nèka tambhuruwân. Kanjeng Nabi, sampèyan nèka rajina sanga', bergilir sanèka. Sè ollèya samalem lè kècè' abit, dâpa' kanto bânnè pas sadhâjâ tok samalem, pas ghi' abhâjâng satengnga malem. Sampèyan kan la èjhâmin sowarghâ. Sampèyan kan la èjhâmin dhusana tadâ', tèghâl la abhâjâng tok. Kadhi napa Kanjeng Nabi ajâwâb, "أفلا تحب أن أكون عبدا شكورا يا حميراء؟" Kakè ta' senneng, yâ, mon engko' dhâddhi orèng sè asokkor ka Allah. Justru polana engko' èjhâmin sowarghâ, justru polana tang dhusa èsapora, engko' jhâ' ibadah sebagai tanda syukur dâ' Allah Subhanahu. Karena Siti Aisyah nèka bâk sè momanja Kanjeng Nabi mon asolat nèka èganggu bi' Siti Aisyah. Kanjeng Nabi pan bâdâ tahajjud, Siti Aisyah pas aghentang, yâ, adâ. Cuman Kanjeng Nabi nèka imanna tebbel, ta' terganggu. Ngallè, abhâjâng polè, aghentang, yâ, adâ Siti Aisyah polè. Ta' terganggu, ngallè, abhâjâng polè. Kèng mon teppa' ka sè neggu' mik rèya, Bu. Mon pas dâteng pangajiân, pas abhâjâng solat hajat, kol 7 malem, pas nè'-binè' aghentang, yâ adâ' ruku' langsung asojud ka bâbâ. Pramèla dâri ka'dinto. Anak yang dalam kandungan itu dimohonkan kepada Allah. Ma'lè dhâddhi orèng sè saè. Ketika 4 bulân, rejhekkèna nèka ampon èator. Ada yang menjadi seperti kiai. Rejhekkèna ghâmpang. Cokop ghâbây compo', ghâbây dâlem, ghâbây pondhuk, sareng Allah èyatorè. Èngghi, kiai nèka mon malem atahajjud, jâgâ pagi, bhâjâng sobbhu. Marè bhâjâng sobbhu, nunggu isyraq. Marè isyraq, nunggu duha. Marè duha, asarèn polè. Tok, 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 tok. Assalamualaikum, tamoy la, yâ. Bâdâ ponapa? Anu, Kiai, langkong lagghu' malem andi' acara salameddhân pola bisa rabu, hadirraghi. Oh, èngghi. Amit, 100.000. Mon 100, yâ, mon 50, yâ 50. Bâgi mon sampèyan ca' cem-macem, Ka', èngghi. Pas tèdung kol 9, pas bâdâ tamoy, tok, tok. Aduh, macem padâ bân kiai. Keluar. Kakè, Ka'. Iyâ, Lè'. Apa, Ka'? Ah, sèdhi' bâri' ro, Lè'. Pola andi' èghâllu-ghâllu. Iyâ, sala ta' nyongkem, naghi. Lain makom, ghi. Jadi memang ada makomnya, makom ghâteng. Ca'èpon ghuru tan kaulâ Kè Haji Zarkasi sanèka bâdâ makom nèka makom perrè'. Napa perrè' nèka? Perrè' nèka lakona ta' jhâu, ngampong ka Jârâjâ, èyagghâ ngallè ka Matèmor, dâ' iyâ. Èyagghâ ngallè ka Jâdâu. Langki. Nah, sanèka perrè'. Bâdâ sè makom nèka makom bâlko', bâlko' nèka lagi tèngka tasè'. Èngghi napa èngghi? Ngallè dâri Madhurâ, dâri Madhurâ. Lèngka tasè' ka Pontianak alako, terros ta' lè-molè kèya. Iyâ, pas bânnya' rèng Madhurâ. Tinggal è kamma saos, sè penting pagghun ibadah ka Allah, insyaallah barokah. Amin. Amin, Allahumma. Mandhâr ka Allah barokah kabbhi. Amin. Karena Madhurâ nèka termasuk paling banyak. Dan kaulâ bulan Januari kemarin itu pengajian di daerah Pangkal Pinang. Pangkal Pinang nèka termasuk 50-50, 50%, 50%, antara Melayu dengan Madura nèka padâ. Pontianak, nèka 90% Madhurâ. Jâgâ ghuli sè bânnè rèng Madhurâ mon ka kanto. Èngghi napa èngghi? Ka Banyuwangi, Jember, Sidoarjo, Lumajang, Pasuruan, Madhurâ kabbhi, Madhurâ swasta. Mon sè compo' nèka kan Madhurâ negeri èngghi, sè nèka Madhurâ swasta. Nèka bhârâng nèka termasuk Madhurâ swasta sampèyan. Madhurâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah, Madhurâ è ka'dimma saos bâdâ mandhâr padâ'â dhâddhi lan-jhâlânna barokah. Allahumma. Jadi, rizkinya, ajalnya, itu pada 4 bulan. Terros apalagi syaqiyun au sa'id, orèng bhâjjhrâ napa bhunten 4 bulân, nèka ampon ditentukan. Mangkana ketika 4 bulân èsalameddhin. Mon 4 bulân ta' èsalameddhin, salameddhin 7 bulân. Ta' napa padâ, ghi. Jhâ' la du'a nèka, mangkana sampè' ka Jakarta ada istilah selamatan 7 bulanan. Mè' ènyamaè selamatan 7 bulanan, soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Sorbhâjâ, tingkepan. Apa tingkepan? Sè polana tabung malènthèng ollèna kep-kepan. Madhurâ, sabâgiyân ngoca' pèlèt betteng. Apa pèlèt betteng? Ya, polana ollèna alèt-lèt bâktona petteng. Buku, pèlèt kandung. Apa pèlèt kandung? Ollèna alèt-lèt bâktona tè. Kan sanèka mon rèng Madhurâ. Ètemmo jhâ' rèng Madhurâ nèka sanèka mon namanya. Mè' nyamaè bhuju', polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' nyamaè rokat, terro kèng ta' angkat, iyâ la sombhângan. Mè' nyamaè rajâ, mon èangghuy ngara sè mononjhâng. Mè' nyamaè landhu', akellan sè monondhu'. Mè' nyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la toju'. Mè' nyamaè jhârângkong, kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârângkong. Mè' nyamaè tongket. Kadhâng ètongtong, kadhâng èteket. Nèka Madhurâ nèka. Aslinya yang selamatan untuk anak itu 4 bulan. Kalau sudah 7 bulan, nèka bânnè salameddhân anak, tapè salameddhân ghâmpang rèm. Dhâddhi mon sampèyan nèka ngandung, kabâlâ ka sè lakè', "Ka', 4 bulân, Ka', salameddhi, Ka'." "Arapa, Lè'?" "Ana'na lè bhâghus." "Oh, iyâ, Lè', salameddhi." 7 bulân kabâlâ polè, "Ka', salameddhi polè, Ka'." "Yâ, cè' la marè, Lè'." "Ajukan salameddhân ana', Ka'. Arè 7 bulân salameddhân ma' lè ghâmpang rembi' ghu-lagghu." "Eh, para' rembi'â, Lè'?" "Iyâ, Ka'." "Oh, iyâ, èntè', Lè', mon para' rembi'â, lan-jhâlânna ghi' èlebbhâ'na, Ka'." Maksudnya, Lè', jhâlân roma ka sènèk lèghâi, tako' dhâggi' pan rembi' bâdâ rèng nyandhâ' sènèk. Lahir, baru kata ulama harus adzan di telinga kanan. Kenapa? Agar kalimat tauhid masuk pertama kali. Agar didengarkan kalimat Nabi pertama kali, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lagghu'-lagghu' pan ngèdhing adzan nèka langsung ka masjid. Anapa? Ghi' kènè'èng la iyâ adâ. Iqamah sè kacèr, èpakon maosaghi kulhu tello kalè. Kèng patotop bânnè kulhu, kulhu, kulhu. Itu bagus, cè' jujur sampèyan. Ustaz soro maca'aghi kulhu, kajâ kulhu. Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, terus bacakan lagi surah Al-Qadar. Faidana napa? Mon bâdâ na'-kana' kènè' lahir, dibacakan Al-Ikhlas wal Qadar. Na'-kana' nèka èjâgâ bi' Allah, mulai lahir sampè' matè, ta' kèra torassa azina sama sekali. Pendidikan napa bhunten? Pendidikan napa bhunten? Pendidikan. Lalu ada istilah tahnik. Napa tahnik? Tahnik nèka nyarè wa'-buwa'an sè manis sè bânnè massa'an apoy. Mon neng kètab nèka korma. Ta' onèng kanto. Accem polana. Sawit. Ungu. Asal misal beliau beri lampedeng. Wa'-buwa'an nèka èdhâ'ârraghi ka ulama, tapè bânnè ulama èdhâ'âr dhibi', bânnè. Dhâri lèsanna ulama èkala' èsabâ' ka colo'na na'-kana' kènè'. Sè maso' pertama kali kalimat tauhid, sè maso' ka tabu' nèka tafa'ulan wa tabarrukan minal ulama, pas ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa ayyuhsina ismahu," pas nyamana pabhâghus, nyamana kajâ' bân nyamana ka du'a. Orèng mon ènyamaè, ènyamaè jhubâ', ènyamaè sapa? Ènyamaè tèkos, enggak. Ya Allah, bhender, kos-kos, tèkos. Ya adâ' enna' kos, ècarèng bhugu' sè nga' teppa' ka malaèkat nolès dhâddhi tèkos ongghu. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi nyamana kajâ' sampè', mon anyamaè nèka mènta bhâi ka ulama, mangkè ca' Arab mon ta' tao nyamana artèna amponè bânnèyan. Sèra pottrana? Hasya. Bu, mè' ghântheng, èngghi ngala'è kètab. Sèra nyama lanjhângnga? Hasyafah. Konco ngetthok jâ, Ka'. Sè binè' nèka, oh, nèka Atun. Nyama lanjhângnga? Fa'rotun. Mèsen, Ustaz. Mè' mèsen, Kèyaè. Èngghi, Fa'rotun nèka artèna tèkos. Berarti asma nèka nyo'onnaghi ka Kèyaè, ngghi? Jhâ' nyamaè dhibi'. Jhâ' nèka rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ lambâ', lho. Rèng Madhurâ mangkèn è compo' ghulâ ghi' ampo bâdâ. Èmènta'aghi ka dhukonna. Nyamaè, Bu. Oh, iyâ, Lè'. Berubah. Lakè'. Rèng dhi' arè apa? Sennèn. Oh, Sennèn. Selasa, Seladi. Ya, semua orang tua bâdâ Seladi. Seladi. Saporana Kak Din bâdâ Seladi. Ini dia betul, ini. Haram saporana itu. Aduh. Cuma yang mau dulu. Ini pakai merdeka kita ini. Rebbhu, Seradin. Kemmis, Kesnadin. Jum'at, Jumadin. Lebih lengkap ini, nah. Ah, bâdâ kabbhi, Kak. Bâdâ kèng contoh ini. Mon binè' Senin, Senin Din. Macam mendong kan, Bu? Selasa, Seladi. Rebbhu, Buradi. Kemis, Misnadi. Jumat, Jumadi. Ya, makanya nama itu harus kita ke ulama. Nggih. Jhâ' sampè' nyamaè dhibi'. Apa napa sebab? Nama itu adalah doa. Dan dipanggil dengan panggilan yang baik, orang yang bernama baik akan dipanggil pertama kali, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Orèng nèka kemudian bhâkal èpanggil kalabân nama sè ghântheng pertama kali. Nanti Abdullah dipanggil, Abdurrahman dipanggil, Ahmad dipanggil, Muhammad dipanggil, bungkel ta' èpanggil. Iya. Ah, ngoca' apa, Cong? Ayo, la, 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 kok pidato toro' to, kowe. Arè ngoca' kowe mennong bân sandal di bâbâ itu. Ngoca' dâ' iyâ teppa', ngoca' dâ' iyâ. Ini pas lengkap dâ' iyâ, nah. Engki. Napa sè tadâ', sè tadâ' napa? Kelemmo', kelemmo' adâ' ya. Ya, kelemmo' lah, kelemmo'. Kelemmo' ta' èpanggil, Bu, dia. Udah bungkil tapok kok di kita. Kelemmo' ta' èpanggil, gitu. Sè dhengghâng-dhengghâng èpanggil kabbhi. Bân polè mon nyama ta' saè, nèka ta' osa è akhèrat, Pak. È dhunnya saos mellas, ya. Engki. Dhâddhi kèyaè, penceramah, ghântheng orèngnga, durri ghâghâ rèndhâ rajâ. Ayo panggil. Baiklah, para hadirin hadirat yang berbahagia. Tibalah pada acara yang kita tunggu-tunggu, yaitu Mau'izatul Hasanah. Anda ya biasa. Bâdâ mo' komong romo nisi. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnul Karim Al-Mukarram Hadratus Syekh Hadratul Alim wal Allamah Kiai Haji Kelemmo'. Adâ èlang kè, tapi. Ngghi. Makè apa li I'anatut Thalibin èlang. Ta' patè berri', Kak. Orang sètan namanya mah Kelemmo'. Lo' berri'. Mungkin apa ngghi? Kèng makè ta' patè alèm, Bu. Mon parlo ghântengnga sè biyasa, ta' topa apa sakalè, kèng panè panggil Al-Karim, Kiai Haji Khalil Yasin. Orèng wah penasaran, nggak apa. Aduh, berbahani kènè. Ah, ngoca' papan tanya gua. Aku ngaku sè gemeg liya sini. Ca'na ghulâ nèka pangajiân bânnè karo kanto. Pangajiân ka Banyuwangi, pangajiân dâ' ka Lumajang, ka Jember, daerah Jhâbâ nèka sampè' ka Kalbinang. Nemmone ghulâ pas ngoca', "Eh, bi' ghulâ nyangko rajâ sampèyan." Ghulâ nèko YouTube macem sampèyan rajâ. Artèna secara kasar, sampèyan nè'-kènè' tadâ'. Bi' ghulâ kebâlâ ghulâ nèka sè nè'-kènè' orèng ngetto', Bu. Ta' betah sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, itu. Jadi orang tua peran yang paling baik. Makanya kalau ada anak-anak kita gagal di pesantren, jangan salahkan pesantrennya. Tidak ada pesantren yang mengajarkan ketidakbaikan. Adâ' pesantren ngajhâri kata perjugaan. Adâ' pesantren ngajhâri ta' ghenna' èngghi napa èngghi? Pasèra? Al-ummu madrasatul ula, lingkup keluarga yang sangat mendidik. Mangkana, kalau anak kita ingin menjadi anak yang baik, soleh, solehah, perbanyaklah memohon kepada Allah. Yang kedua, berikan contoh yang terbaik di lingkungan keluarga. Rèng seppona tadi bagus, insyaallah. Yuk, kita lihat. Bagaimana ada namanya Al-Imam Malik bin Amir ibn Asim. Bagaimana namanya Muhammad bin Idris ibn Abbas As-Syafi'i yang terkenal dengan sebutan Imam Syafi'i. Ada lagi ulama yang bernama An-Nu'man bin Sabit yang terkenal dengan sebutan Imam Abu Hanifah. Ada lagi Al-Imam Malik Imam Ahmad ibn Hambal yang terkenal dengan sebutan Imam Hambali. Coba dibaca lagi sejarahnya dari buku guru-guru orang pesantren. Semuanya terlahir dari seorang perempuan yang luar biasa ketakwaannya kepada Gusti. Kabbhi nèka diawali dengan seorang ayah yang luar biasa dari kalangan keluarganya. Sampai Imam Ahmad ibn Hambal, bukan, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali itu punya adik namanya Al-Imam Ahmad. Kalau kakaknya Muhammad, adiknya Muhammad. Nèka adhi' nèka lebbi awwal-wal tèmbhâng kaka'. Napa alasanna? Sèttong, bi' rèng seppona èghibâ ka kabhâghusân tok sè nyama adhi'. Dhâddhi tergantung rèng seppo. Ana' nèka bhâkal saè, rèng seppo. Ana' ta' saè, orèng seppo. Cè'pon sèra, bânnè ca'na ghulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Setiap ana' nèka lahir kalabân soccè, "fa abawahu yuhawwidani." Maka mon bâdâ andi' ana' aghâma Yahudi, bapa'na sè aghâma Yahudi rèya. Au yumajjisani, sè aghâma Majusi bapa'na, au yunassirani, sè aghâma Nasrani bapa'na, au yumellènganihi, sè mamellèng bapa'na kèya. Au yumennerranihi, sè mamenner padâ. Au yubângkèsanihi, mon bâdâ bângkès padâ. Nèka hadis tadâ' kèng tambâi bi' ghulâ dhibi'. Sampè' rèng Madhurâ lambâ' adhâbu, "Hana caraka data sawala, mon ana' langka bapa' sè sala." Kalau sudah dalam lingkup keluarga saya, nah, sekarang guru akan membantu meneruskan kesaèan itu. Jelas ini? Disampaikan ceng ini kenapa kayak jelas tapi tak paham? Paham ini? Nanti guru, kèng mon ka guru nèka bâdâ sarat, dâ' ka'. Guru ngajhâri bhâghus nèka bâdâ sarat. Napa? Santrè kodhu ajâgâ akhlak ka guru. Paham? Ana' di roma la ghântheng. Embu' la saè, bapa' saè. Dâpa' ka madrasah, pas ana' korang ajhâr ka kèyaè. Ta' kèra dâpa' èlmona. Alèm mon alèm. Kèng ta' kèra barokah. Laèn, ghi. Èlmo nèka alèm bân barokah nèka laèn. Mangkana As-Sayyid Muhammad nèka adhâbu, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka ghâmpang èkollè, Ka'. Bil mudzakarah. Libâ-libâi apal orèng. Èngghi napa èngghi? Kan libâ-libâi apal. Biar-biar na'-kana' kènè'. Ya, jadi lagu sakalèan bhâi apal. Dari Padang Arafah terus ke Musdalifah, bermalam di Mina, melempar tiga jumrah, syarat rukun haji sempurnalah sudah, semoga menjadi haji mabrura. Ting tung, ting tung, ting tung, ting tung. Sakalèan bhâi apal. Ghâmpang. Èkabâlâ, ngèco' nèka hokomma haram, bhâjâng nèka wajib. Èbâli sakalèan bhâi apal. Bâ' manfaatta èlmo nèka. Lha nèka sè parlo, ta'dhimul ilmi wa ahli. Kodhu bâdâ sambungan ka ghuru. Mangkana As-Sayyid Muhammad menyatakan, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka èkaollè ghâmpang. Napa carana? Carana kalabân èolang. Tapè, "Wa barakatuhu bi ridhas syaikh." Èlmo nèka dhâddhi barokah, kodhu ollè ridhona ghuru. "Wa naf'uhu bil khidmah." Bân èlmo nèka bisa manfaat mon santrè nèka ngabdi ngabhâktè dâ' ka ghuru. Bânnè kèng ta' alèm asakola nèka, mon dhân-bâdhân ka kèyaè alèm. Kèng coma èlmona ta' manfaat. Lha rèng Sorbhâjâ pas ngoca', "Nè' saiki akè wong kang pènter, tapè luwih akè manè wong kang blinger." Pènter mon pènter kèng ta', bâri'-bâri' Menteri Agama coma ngala' 1 GB. Dari bantuan internet itu, ketika dikalkulasi menjadi 7 M. Onèng 7 M sampèyan. Mon kobâli cendhul ngembang bubuk. Bânnè rèng bhukang sè korupsi 17 M itu. Jhâ' bâlâi hokom apa? Lah, mon la tao mè' korupsi, di situlah letaknya ilmu punya tapi barokah tidak ada, sehingga ilmu tidak bisa menjadi jalannya takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, mandhâr na' poto kaulâ bân sampèyan èpasalameddhâ. Mandhâr na' poto kaulâ ajunan, ka ghuruna ngabhâktèya. Amin. Bânnè karo nyadâ' ngetthok. Uji dong kèyaè mara ketthok teka lebbu bener sih. Cak gella'. Ta' tao ka ghuru bener. Kèng mon bâdâ ya rèng paherasan nè ghuruna èngghi napa èngghi? Karo dia makin kok tuh kan. Èngghi napa èngghi? Èngghi mangkana ghulâ lambâ' sering ngacarèta. Mon roh istighfar. Mon lambâ' nèko padâ koca' soro nadoman, nadoman. Mon mangkèn jhâ' cem-macem. Nadoman kana, nadoman kèng laguna demo, kan. Qala Muhammadun wa bariki, Allahu Rabbil akhir bariki, musalliyan ala. Nyangku sapa ghuru nèko? Pola nyangku Abu Janda. Ta' betah kèya nyambit kèya dâri dâlem. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' kontè, mon santrè èpeccot rèng towana ngibâ arè. Kasabâ. Otabâ kagetta aja entar. Jelas, èngghi? Orang tua pertama kali, lalu guru setelah itu. Kalau dua orang ini sukses, maka anak kita akan menjadi anak-anak yang berilmu, na' poto-na' poto sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, mandhâr ana' kaulâ sè ka'dinto jhughân sajjhâm lebbi kèran. Lanjut. Cè' padâna bhântang binè kakè, Lè'. Lanjut. Iyâ, mon sè è bâbâ lanjut tetto. Mon sè è attas nèko ta' lesso ngara. Ta' èghâressa, kan? Ta' èghâressa, cè' ta' ngoca' sampè'. Mon ghâressa cè' ngabu, colo', ya. Korang èngghi. Yang jangkong. Ayo, cè' gini, gini. Iki muni sampè' 14 arè haram, cè' ojhâ. Ta' kowat sabellâ sè lembâr kok. Ta' tega buru panitia nèko torot. Ta' temani gini tadi. Bapak Ibu hadirin, meskipun pertemuan ini singkat, mudah-mudahan oleh Allah bisa dijadikan ilmu yang bermanfaat. Tako' bâdâ ca'-oca' dhân kaulâ sè èangghep kasar. Nyo'on sapora, Kak. Takut ada kesamaan nama ataupun peristiwa, maka ini hanyalah fiktif belaka. Kan sinetron kan sedikit begitu. Demikianlah sekilas info. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita akan kembali setelah yang satu ini. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', asli kabhendherran nèka fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', asli kasala'an nèka ombâr dhâri kaèntengan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bahasa sè mungkin masakè'. Makè la bâdâ Madhurâ, laèn, Jhâbâ ampon, mungkin laèn tradisi, mungkin laèn bahasa. Tako' ca'na rèng Bhângkalan la ya sopan, tapè ka rèng Bhugu' èangghep korang ajhâr. Tako' ka rèng Bhângkalan èangghep bhendher, tapè ka rèng Bhugu' èangghep kalèro. Sapora'aghi, Ka', ghi. Bu, tako' bâdâ bahasa dhân kaulâ sè èangghep nyinggung, sapora'aghi, Bu, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan. Ta' man-toman. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasajâ. Nyo'on sapora dâ' sadhâjâ sè bâdâ sala bân lopot. Nyo'ona palerressaghi dâ' lan-jhâlân sè langkong saè. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mandhâr lanjhâng omor bân tapangghi neng kasempadhân sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, pokokna tutup. Ini tutup, Bu. Asline compo' lo' toman nutupan, tokang bukka' ngeddhok, Bu. Pengajian to, Kak, tokang bukka' Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم نور قلوبنا بنور معرفتك كما نورت السماء والأرض بنور شمسك أبدا أبدا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم تحصنا بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعنا بكم السوء بألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، إنك سميع الدعاء. رب اختمنا بحسن الخاتمة ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا من قول لا إله إلا الله، وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى. والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضلال، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.